Чӑвашавтотранс кунсерен ӗҫлесе илекен тупӑшпа хӑй тӑкакӗсене саплаштараймасть. Ҫавна май укҫерен кивҫен 17 миллион тенкӗ хушӑнса пырать. Асӑннӑ предприяти шӑпине паян ун ҫӗнӗ ертӳҫипе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тишкерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑвашавтотранс предприятин парӑмӗ 240 миллион тенкӗ. Тӗпрен илсен ку вӑл пенси фончӗ умӗнчи тата кунта тӑрӑшакан ҫынсене шалу паман укҫа. Ҫав вӑхӑтрах 2014-мӗш 15-мӗш ҫулсенче халӑха ҫӑмӑллӑхсем парса турттарнӑшӑн республика хысни Чӑвашавтотранса 120 миллион уйӑрса ҫитермен. Ку тӗлӗшпе халь транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӑн тата финанс министерствисем судлашаҫҫӗ. Экономика политикипе агропромышленноҫ тата экологи комитечӗн ларӑвне хутшӑнакансем предприятие йывӑр лару-тӑруран кӑларма ӗҫ йӗркине улӑштарма, кредит илсе улшӑнусем тума сӗнеҫҫӗ. Чи малтанах пысӑк хака ларакан юсамалли автобайсене туянас, билет памасӑр укҫа пуҫтарас, профильлӗ мар специальноҫпе ӗҫлекенсен йышне чакарас ыйтусене татса памалла. Ял-хулари маршрутсене те кирлӗлӗх енчен пӑхса тухма тивет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.